Sili mo le tangata talitonu i le atua o lo ola lo soifua. E le whawewhea o e se mea le lalolangi nei o lo soifua lo atua o Iova Irai, Iova Salome, Iova Nisi. Jehovah Elohim, He is the Most High God. He is the Lion of the tribe of Judah. Ya ilolo e tapua ya Yesu. O ia le leona e silo le malosi. Ilo mea ia ngai mai le lalolangi ma mea whawsangai ma Samoa. E sili atu le suafa o Yesu Keriso. Le te tapua iai. Toi ave sau pati mo Yesu le nei a fiaf. Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Keep on lifting your hands. Thank you so much, Holy Spirit. E malamala mai le mai se sila mai le fiafi nei eu tangata ma le siato la to lima le fanau e mai to tupulanga talavo. A o mingoi me o mai tono Samoa manga yoi me o mai tono lalolangi le. E le olilo se me tasi lau mai mo mai ma lau sila mai. Ele suia oi me tupu le tangata. Pe fefe le tangata, pe tetemu le tangata, pe palaai le tangata. Ele suia ile atua, ele suia oi lo afio le rangi. You cannot change because of what man is going through. Ele suia oi le atua. Po le ai fe suia ile tangata, e mau le tangata. E mei le tangata, e fatuatua le tangata, e masalosalo le tangata, a ele sui ai oe lo matauatua o lo soifua oe. O lo ola oe, na e fola ia Israelu i luma o Mose ma falao. Mose, fai a falao, o au o lo ola lava. Mai tau tina foi le lea fiafi lumo la wa fio. Ai mai so lei patpatonga ma tupulanga talavau mai o mai lunga o penga tafai langi. O le atua o lo soifua. E le suia o le atua fai vavenga. O le atua matau tia o le matau olo. O le matau talita. O e matau te maluai. Fo ile viinga ya tau e le lea fiafi. Father, we worship you and we thank you for who you are. Mato telefa vivi ia te ona se ono me tupu yo mato olanga mato te vivi ia te o wa o lavo le tua ya ona viia. E ta tau ia le viinga. Le fa manu ma le fa ne tanga. We do not magnify a person. We do not magnify a creation. We magnify the creator, the sustainer, the forgiver, the miracle working God. You're alive and well. Le le fia filo mata tua fa manuia tu pulanga talavou. O e folo mai mo mai lungo penga tafai langi vel le fia fili tua. Ia latu male mana la upu. So se vaenga le langi New Zealand, Australia, America, Samoa, America. Hawaii mai se foi la to mai mo mai se vai o manolo ma polima upolu nei. Ma to tolo le fale le tua la fala ngolongo le fia. Ia fala ngolongo ma to toa. Fala ngolongo ma manino. Fala ngolongo ma le fia inu ma le fia ai ate oi. It's about time for us to arise and shine. It's about for us for our time to make our stand. Lata lo toya fio mai. Aftai la fa unga nga pa ya le fia fia fo le vinga ya te olo mata watua. Ono lo swafa Yesu la langa le fa na wole tua. Amen. Lala mai lalo. Patalo fatu le po tatou mafutanga mai so tatou talavou. Sala fo te manatu ele alu la tala noa mai so le upo le atu le fiafi e winga ile tatou mele la fai muli mai. Patalo fatu fo ia la to peona te mo ne mai se fo nei matua tatou fai taulanga fa tasi le fiafi. Patalo fa toya to ele mai mo mai lungo penga to fai langi o nga ya to upo le tua.
Elaine, o le a switch le mataupu. Koe ka kia la ka mele sa ka penga whamori. Ya lau kalongo le mele e ua. Mele tua le ai, fai pel mea ngā le kaunga fai. La ka kia la mele ka penga mai release. Lau kalongo le mele tupur kemeng ele tunu unlei la kalongo sa olo le upu le li. Ya sa war ka avalang ele fiafi. Ma fa war mele o le fa wa makanga arise fo lunga le spirit lo le fia. E fa kua tanga ta Samoa. E esele alanga ile kua, kau le kua, kau Yehova Rafa, o fa malolo mai. Jehovah Elohim, our eternal creator. El Shaddai, the mighty God. Elihan, the most high God. Jehovah Jireh, our provider. E ola ngaluluinga e maisor kemingi. Waleva ngako fa pepel tata watunu. E fori nga ole se mele wa manga nga omai. Ole fe lawa ko sa umale spirit le anga le fefe. It's a spirit. Ole kemongi. Asal ka vala ma fa wa kala fa mal tuspa ia. Au sila mai le ku le langi. E sila mai ma aka. Aka le akua pe valer ka ngaka. E aka le akua pe a leilor ka pra me la fai. Afa longo le mal ta to tunu mai so ka ko va uri el ponga ma oele ki vai mo mai lungo penga ta fai langi mal ta to tunu ke ma war fe aule lava. E mai sa le ku ngu ngai lango lewa makang fa pe fo kai biong fa ma. Oele ngale ku le sanga emergency. God has no emergencies. Por le alca como vesi la longei. Ele ka kai fa long kule kwa. Kule ambulance. Kala mama mai tangata ma feo ki tangata. Kule ku sesi fa vale. Le ai, ele vesi le kwa. Ele pisi vale le kwa, ele pisi vai ang pa yo le kwa. Ele pisi le langi mele ku pu le langi. Amen. Ele kai vesi le langi. Por le alca ko. Oi. Mai, le usau. Ele kai vesi vale ai le kwa. E que bebesia, now, lera foi aku yawe. Afa peo e que le kalia farkanga. E lo yawe le mangar koko Yesu. E que le kalia inga Yesu que visa le mangar le nganga paia. E le ai la kaunga fefe. Boy. Fefe arkanga ka elo yai le mangar koko. Fefe tangata le karkongu le upo le kua. Nga fefe ia tangata le karkongu le makau kio le mangar sua fo Yesu. A oele kalala ma e kalia farkanga. Ele kaunga fefe. Amen. Kalo le aor tangata la wakava nga yele mano le toto Yesu Kristo. Male upu le tu le te fa longa yo la unga pea. Ko kalo pa ka kongo nga kava le mano le toto Yesu. Ave se pati mo Yesu le fiaf. Now, afa pela que le ka kongo ile kwa. Que le ka kongo le manga Yesu Kristo. Isanga e fefela. Ma ka ofenga i popole. Asi fa longo mele fiafringe. Le la kwa fa yaku. Ele bevesi le langi. Ele fa ke ia le kwa. He has no ambulance, no emergencies in heaven. Elo le le kwa me ke wi, me fa alfa nga le kwa. Ebe bevesi ya ukafa. E pili mo le le karima le fingo le tua amene. E ke ko le ke oso le passe ke fia ke le taxi ke fia e ke le popole amene. Koi fa kafa yo kafa mai awale pala ai. Awale fefe. Fai ai ya wala ngale vivi, fai wala ngale vivi le fai ka kuspaia. Le kavale koko ngale koko le. Ore asingi nga kavaile. Amen. Koi kalo tanga tole kavar koko Yesu ke viso kar kongu ya ke ole mano toto Yesu. To avele se pati mo Yesu ke viso. Aleluia la kam faya vali aku ka ko maftanga me soka ko umang nefia fa longo le bai. O fele mai mo mai lungo penga tsa langi. O ke manga aleluia tato ukalavo. Male mai mo mai le finga male o fa longo le upo le atua. Ai vai le ke minga le mele kupu Samoa. O ke manga ke kulunga
ma claim le promises le salamo iva se furu markasi. Psalms 91. Ayai se salamo, ayai se upole tu ke manga ke kuar ke mingai. Ku kongo lungo salamo ngar ke mingai ma ngofo ai. Fai kau, read, memorize, meditate, and quote it. Quote ai. Savale ka vale quote, oso le pasi quote, alu le aunga quote e upole kua. Awa e sale siba. La mai. Anga fa longa up pis. E ka la fa iva lo puisu. Ua. Fai kakang ko. Ua. Ea. Fai la yai. Ea wa ko va fai la le. Wa ko va fai la ko sa ngi po. Ale me la yai. Ala mai kai o le malo le. Ala fa mai. Que for pele ka usa o mai. Only in Samoa, positive, negative. Ala me pe kasi nga leanga. Ora fa ko malau sunga ke siango. Suria. Que for ngambe. Ana fa longo mai la. Afa pe positive, negative. Scientifically proven. O malale ku fa leanga. Ole ke kakalo inga yemba kuasa isai le ngangole mai. Now, I ko fire kala le menga positive, I mo ko negative ai. Lo winga we ko ya kaisi le ko kalo le fai. Sayang kisi barkan ko ngunga lewo yai fact. O malale ku fa le nganga. We are praying. Samoan people are praying. The Christians are praying. And if you say a negative comment, ko ya kaisi le kalo le fai le tu el suafa yesu sau mole koko paman mole awale se kala fai kakalo awale se kala ma pungi awale ngofo makini fai ko viki le kakalo ngo me yela ngai fa kanga le ko mole koa ma ka usao le pole ko kaka solo mola o kirisiango wai Awai. Ala kifa mala o ngalo ke ka komef. Stop magnifying COVID. Don't talk about it. Waka ka merki apolo makufalongo mai. So se keme kaukalai. The devil is listening. Lai falongo. Ele lor ki apolo megalo mafafau. Anga ke lope kaukala. Saulo lo loco para buscar la fefe para ahí. Pasa los salos y le cua. A mai le lipoki a mai. Wanga me pasi ko neka. Ala nga kalo. Afa pe kupu Samoa. Olega kalo kangaka amele. Okay, fa pa pe kelo kalo. Ai pole ale me kupu pesau pelesau ele suia ele tangata ole tua amele pesau pelesau e ku mau alo loko ile li ele luluinga oi never it never change e ku kupu pele kupu paure me ha fa e ngolo lo wow amele fa e ngolo ulu uai fa to ale fio mai ole ali ele ole fiola wala ngale balea ola Abang kala oki, ka fiola. Wala nga leve ole ola moreli. Fai ka kala fela wai kala mui fai kio. Ngal fa sa ole ulu. Ele ka ele nga sa fa mangong mai fa mangong. Bari solo mai ola nguku. Fa ila solo mai o foringa. Ya. Fai ka kalinga SI, SLS ka kalinga I. Fapa o mai se vai. Sa wile fia kama mafa fia kenga mafai. Le isa kakalo le anga pongi le sai le kua. Ale fa longo bana makau kio le fa longo menga ko kalabau. A maka kungei. Ka ko umai kong le fa lengai. Claim le salamo iva kasi ya oe. Amene. Alur ka vale. Pe pa u se to afa ya uta fola uta vale le tai ana ya cha. O iolo olo. Meu pe
Kau ko vici mai au PA system. Na falongo mai. Nangai falongo mai kala le. O ki Apollo. O le poko e fapunga. Ngofo, fa merkala he can see. Mangko mo characteristics ke mongi. They can see. E o maka mai. They can talk, they can walk. They can see, they can rest. O winga yo ke mongi. Falongo mai la. Mea umanga ke whenua i lea onga mangaluenga o ka wharwhale ma vai whale. Sawi i. Lai maka lelei mai ya. More spirits. Whiu e kaulama oe. Ngal whalonga kua. Vi ia lea tua. Matautia. Ika. Mana i ole upua lea tua. Sisi. Malosi sis. Ika. Ole kemia ke whapeak. E wo whalongo. Wo whalongo wa awhia ia. Lolo le ke mongi mo kwa e whewhea. Ma whalongo i lau kala. Mi ngoi loa. E ma kwa whaise me, ma kwa whawhewhea ki le oe. Ole me mksini nga whanka. E ke oki whewhea ke le oki spurwhanga. Ma wai mo tangata e oki li pala aia le i pase whanga. Whakawhai o kafa whakalofai. Sa menga lau lima. Sa o awe ma alili lau lima. La me ma lulu inga i lau lima. La me ma lulu i lau lima. Koe kalo tangata o le kava le toto. Koe kalo sao le tangata o le kava le koko. Ave se pati mo Yesu. Pato le mea ngā le kam whai, whauna mole. A maka ngei, a e laku lau whale ka e awa lea o naso lea. Spread le news lea. Wa kele le spread o le whaamai. Wa sawa kuri whaamai le spreading o Yesu. Ka kia ia ngara pisi mga oka. Lawa yai, wale ape, sau pele ai. Spread the good news. Fai kaka, salamo i watasi, brother. Kau bakwa text yawe, salamo i watasi. Kau whakawhai o kawhawhai, fai ai, salamo i wakasi. Fai ai, salamo i wakasi. Fai ai, eleo le TikTok, salamo i wakasi. Ale menga yai ngale swipe, shrink, swipe, bivili. Na falongo la, kakawolo la yai, salamo i bakas. Fai mua kakawagagus. Salamo i batas, fai mua. O le nofo i le mea lilo i ai le siusili ese. Ia. E mau o ia i le paolo o le ona le maalosi umalava. Na falongo mai. Mele kupula lagi kemingei, falongo mai. Ai malama i le fai mua lea. O le foundation lea. E ankai oi, o ia kaula i oi. E ankala oi le trufla i le fai mua lea. E le koe mingoi o le kemingei. Mo ia. Lua ingo ke kele o le akua le fai ngoi. E iongo ingo ke kele le kufa e pelu me mua mai. He is the most high God. Upu e pelu e kaule Elion. Most high by. O ai la se mele la langa ngai fa feo e pai lo le karikongu le kua. Sili o mawalunga ko sili ese. He is the most high God. Secondly, I shall abide under the shadow of the Almighty, El Shaddai. Jehovah El Shaddai. He is the mighty God. If I forget about it. Le kua mawalunga sili ese Elion, the most high God. And Almighty El Shaddai. Wafa fonga lao ya. O le kuala le polonga swafa lea. Ai karikawa yo ole ke la mele fiafingi. Claim na ya ole kuala le keminga mele wi la langi ma Samoa le ke ba keminga wole makafenga fa pepe mele fefe mal palai. Male ko kuvale, male fefe le oki, fefe le maliu. The spirit of fear is a demon. Lo wa makanga sawe fa pe fa le ngai no langa takat Samoa. Ku lunga le promise lea. It's a promise fa longa mai. Salamo le iwa kasi. O le polo mission fulanga le tua mga le kua. Ave maoe. Take it. Receive it for yourself. E ke wherua ya. Falaya we lengi. Pavalu au karo. Falaya au fish and chips. Faila ukanga mea. Salamo iwa tasi.
O yo valo lo mamo o ia le se me o te. Fai pelua. O te whape atu I lea lii. Ia. O lo umalu o ia ma lo olo. Si. O lo uatua o te whaatua ia te ia. But let me call a promise. I will say of the Lord. O te whape eifo, he is my refuge. O ia kako malu. Kako karikama, karipupungi. But in him I will trust. Mama whangalaya. Ka kia pa whele ka o koe whātua tuanga o tangata langar kalaka spai e malaya tangata e whātua tua ile tangata. Ai amu ia tangata e whātua ile kalaka malo kavika. In him, Jehovah El Shaddai, Elion, I trust that name. Powerful. Lalanga ke vivi, e sau le loku, e sau so ia swalaile, ai olang sau me whapenge le wharinga wa vavaya ko luluinga mea. E vavaya ko lulua malo loko. Ke le wa la ku kala la langi wa fa flow ko fo ila ko kala fa mala ko fe kwa mai fe kwa le ai make long stand awe ki pala fe po tolu Awa o ia na te lave ina o ile mai le fai manu ma le wha ama I e oti ai. mai le fai manu ke le mai le ngai fanga mai awe amele oi foi ola foi la mele stanga tanga wa ku le mai le faku amene fa ko ka fai o ise mai le o lave nga ki sa lave nga ki sa mai le nga lave mai lo faku mo lo mama fai ai e stanga to e ka ai e sa ko ki nga lo heart fai ki nga lo heart nga sa en ka le si amene Mai ole mai le fai manu malea. Fa mai o ti ai. Fa mai o ki ai. E ke lele upule. Upuka ngole nga ko ka malo solmonga. If my people who are called by my name will humble themselves and pray, seek my face, turn from the wicked ways, I will hear from heaven and heal their land. Mereka le ku a fa yo ku nga ku se fa mai upule pestilence. Umi fa be pela langi. Avalar kala kakalia. Ngofo la lo shadow. Apa au le ku. Pe fa. E fiu fo o ia te o e ona apa au. Wow. E te sulu fai fo I la lo na apa au. E fai alo na fa mauni mautali pupuni. Ma me pupuni na yo e. Fa longo le upulea. He shall cover. Cover. Fai fa kasi le upu. Cover. All of America, ia cover, ia. Elo cover it, or cover. Fai ka ka fa, elo cover it, or cover. Va valer kala kuspaya. He shall cover. Akau me ka cover, vai. Fala ko vai. Aqui ela fa vai dia. Akava. Va valer kala kuspaya. E saule kua. Va per fa mai dia. Sa ule kua. Dei lo se fa mai nga ole kua le ki du kalango. E va pe onga. Ai pauka, ai maruanga, ai puro eiku, pe sinka vale tutu paude, tutu portito, tutu paipa. E alwe se cava. E onga sa lo fa mai ya oi. Ko fa ga ka fa. Fe me ke nga oi, ole cava le toto por fa malu ke nga oi. Ferme que mga oi, ole fa malu porque mga ole toto. Kalau mertanga tole ka fa malu. Fai ka fa. Awe ke vave. Se awe ke vave. Olo vave nga se ele menga cavallo oi. Amen. E fori nga so fa malu fa pulolo. Amen. Kalau bertengah le cover le toto. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Abai. He shall cover you. Apa au ngole kuwa.
application ngā mea, ia ilonga ke malu le kokor ka mai mamoe. Whawhai ngō fia pēka kō oi makua mō fōia malankolo ai. Kā le fiku le fiafi. Kau whekuli ako naka mai mā. Ia. Moe, e ial ka mai mō ngā. O soi fafu. O soi fafu. Koe o soi fafu a inge le isumu. Whakanga kafa, awar whai mō soi fafu. Awar whai mō soi fafu. Now, mai le mai muri. His truth shall be your shield. Mai, o le truth. Upu o le atua. O lau karikala ngā. Peo mai eros la whanga mai kala tangata, ma manato tangata, ma bra. E sa uma eros kai luma fau. Stand on the truth of God. Kula upu o le akua. Whai maltus pa ia. O na whalawalawa o te malolo ai. Ai. His truth. Kule stand le upo le truth le upo le atua. Elo le oso mai lo mea manatu tangata, makala tangata. The philosophies of man and the ideas, the opinions. Ele kule le truth le upo le atua. Ma fuanga ele kule truth le upo le atua. E ke lo fai kaua. Upo lima. E te le matau I le mea matau tia I le pō. Ia. Ma le whana I lele I le au. Wawafonga. E oso mai arrows le po, sau o se whainga le fili a ke o le po. Ka le kasi le vanua po, sau le se whainga, ka le lua, sau le se whainga, ka le koru, e umaloa. E sau loa e moe kako por kalame. Wha o inga lei o le makamakanga waka ma. Chair aku, chair mai. Selfie aku, selfie mai. Whai akua lai so moa maka, lai selfie. E o ngā kūra ngā mea e le atua, o whalongolongo o lo malu a papa. O walau whapitoa kawa lo a inga, kawa o mātua ma le mātou whale, kawa atu I le atua I atua nai, kawa atu malie, kawa atu le atua I inale. Ilo le kelo le ea, le wind le plong solo, whake le wind. Le alu solo, ai le atua kawa I a sa fata, kava manono, kava polima, le atua whai moe manono, le atua ia langa I lunga manono, taipini nei. O, le taipini matalai. Vai. Mai le ngata o le sau le terror. Wako le terror le mafo le upulo le terrorist. Kama ni makau kio mea le vanga le upulo le kua kau kelilo. It's in the word of God. O ile ti rai mai le upunga terrorist. O mo kama ia mai fashion tangata. No, the arrow that flies by day. Lele mai le awa ke le saur fama. Oh no. O le wha mai e whea lua I le pongi sa. Ma le mala e whanu ai le awa tia. Awa. Sa moa. Whafonga mele tātou atunu mai mai lungo penga te whailang. Whalong whale lau pole atu. Kai whakau whaikau kasi mea brother. O le wha mai e whea lua I le pongi sa. Wha mai e whea lua I le pongi sa ke leilo aku. Ma le mala e whanu ai le awa tia. Ma le mala. Le kai kume I haoe ma le kai a fia oe. Because you know, Elihon, the Most High God. El Shaddai, the Almighty God. Hepe fitu. E pā u se to afi I lo tawhatafa. Ma le mano I lo I tū tau matau. Ai le tai ane ia te oi. Wafa whangarau ia. 1,000 may fall on your side, 10,000 on your right hand. Vai. Pa ule afa o kafa, ko e fola ma se furu afa fa kamil miloe, ai fa markala le kua. Pe ko ulu le mahanga, fola ma tanga. Feoki mai le atunu, feoki mai le aku. Ele kai a fia lo fale amele. La ngole kafa o le mana le toto Yesu ke viso le ka kalangoa. Oi ke palai. He is there for you. Mai fitalenga Yesu, I will never leave you nor forsake you. Wafalong. Stand the upunga. Kile kuoe.
Pato le mele kam fai hemma ko fangal pomer ka ko kalvo mai mai. Don't ever magnify the more you talk about it, the more you chat about it, the more you discuss it, fia marti Apollo. Invite lo mar fia tangacha. Magnify Jesus. Lift up the name of Jesus. Talk about Jesus. Share the gospel of Jesus Christ. Ele o mea ka ua ile kua fa ole bole. Kilo ka ko priority la ke mingi ele stanga tol mele. Ole tu priority ele tu so tangata amele. Ia fa ola ina tangata mo ese tangata mo lang sala kalia fa kanga Yesu Kristo. Wo ole kai. Ya venga le vinga fo ile tua. Ke mingi ole wa ka fa mai ka ko pukala fa vengiria la ko bo ele ngacho ka ko pukala me yasfrele lo masina ka ikasi. Pukala me fa kingo ikua. It's all about evangelism, preaching the gospel. Kalia tangata al faul tanga pa walo le kali le lalo langi akoa amene. Nao Yeshua. Isi me uma. Mga mo me like. Ale ke mga e kule promise le kule pongi ke alu mo ka ko maftang. Fa uma ko le pole tu. Na muri. Balu ivas furu. Na over ai ye o mata. E te iloa tu fo ile tau i oe a mi o leanga. Awa o oe i o vai o lo umalu oe. Wow. Na e whaia le siri ese ma me te nofo ai. E le oe te oe se me leanga. E le tai ane fo i se mala i lo whale i e. Koe fo i kole iwa wha amore. Verse 9 wha amore i. Awa o oe i o vai o lo umalu oe. Na e whaia le siri ese ma me te nofo ai. Because you have made the Lord, who is my refuge. Why? He is my refuge, my shield of defense, my fortress. Oyolo wolo lo papa lo karikalo karipupungi. Oyolo wolo puri matangi. Oame angai me kiago ke no forma declare is salamo le iva sumartas. Tama even the most high God, Elion. Ayo na ngole kuwa. Elion, the most high God. Your dwelling place. Nala mi ngol mea. Ke ngofo ai ko kongo le mamalu le kua. Fai roma fra ave vesi la langi kemingai. Fai roma fra nga male kua. Kakalo ile kua. Saili ile kua. Falakalaka ile kua. Your priority is God. Your priority is God. Your relationship with God. That is your priority. As long as you have a relationship with God. Fai roma fra nga male tua. Ma fuka ile kuwa kemingei. O kaka kongo ala ngale famer kuspaya. E ke ngofo le melilo yele sisili ese. Ele ngal falongo. Ma ngai falongo el pongei. Ai ala ko le faya semea. Ele ai la kele ngofo le mamalu le kuwa. You just knowing about God. E va vela ngalu luinga oi because there was no word. I want to say upo le kuwa kongo yawe. Fa fa fenga fight. If there is no word of God yawe, nga upo la langi e kakalango mai foi. E ke fale la langi. Elelo se upole ku ya ema langa ngole ku kalango mai e kalango fala kingo ku sale le ya la kalango ma tangata le la langi a baila la ngofole upule le ku ya e langa la ya kangi la ku kala ya kangi pe ka kala pe ka kalo and reflect me le kemi ola ka kala mai lumo tangata e pues fulu fa uma kole upole tua no evil shall befall you. Nor shall any plague. Mala. Mela kupuya kupiko ya ruge fole maile. Mo leva ngai maile to telo meluso ma valu le meo le fa mai ngai. Mo plagues mo mala nga fa kanga le kua. E o so fa ia mo tangata ma ngu le kua. Le uskai le fa longo. Mangkua me yo mala. E fa tanga le kua. Ai le kua originating le ai. O le kua nga ke fa tanga ina. He allows the plagues to attack you and attack me if we disobey his word. There is no plague come near you, your dwelling. Eleai mase mala yo o maya. Kala fia langa mo nge fiafi. E ke alu le ponga ka ko kalvo, maticlea o fele fo mai le ponga le fa longo le pole tua, ke alu mai pese ko ai lo fale, malo ainga o lunga ka vale. Sau ka alu le kala ya sau pe sau pele ai polala me kupu makur kala sakalaka me sako ma pikniko pe sau lo mako ku markala lauringa e mafaya lo mata watu na la veai mata welo nga muasa a fa pele ai
Ia e loa ne pukane sa mako ke le ifo ila kupua ngai baba. So fa mole. Ele fa pe fu lo fa ku mo mau ile ku. O ngome kupu lo sio manga le kingo. Wala stangata nga le kali ma le ku se mana onga le kingo. Le tua e mai oi. Também foi olhar com a aba, le ai. Kama walinga, fa mai e saura ba ko ku la va e ma fai a fa pe ke u filifili le ku ma ko ke u e po mele le af. E le suia le ma ko ka ko ngai le ku. Our beliefs and our trust in God never change. Namele ave stato pati mole tu lipo. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Mo malo pole tua, tatu tulai. La facino melea, tua tulo ya wata fa solo tatu pokalambe. Let's all stand. Tatu tulai. Oi fele mai mo mai lungo penga tfai langi tu lo to ile tua fa mole. And I believe this is the right word. It's a timely word. Nei timely di tato atunu e mai se fo tato atunu nei fale mai o mai mo mai. Koe karukaro pe apelo e karkongo ke alu masalamo le iba kasi ponge yo salamo le la kuku e lo ke minge ya uile ka ko kungu ngei me umba. Ave spati mo ia le fiaf. Okay, falongo me famole. Ka ko leadership ato uma. E fenga se ko uma merka ko ke adwing le famole mole. Kusa pe famole vala. Ka ko leadership. Se ko uma me amaka ko ifa sol fa pe. Me fenga me ifa me tonul va ngale famole. Me kongo se ifa so ka ko mele. O nga me mo mai lungo penga tsa lang yung sai me famole. Me tonul va ngale se kam fa ko mele famole. Famole mole. Umar dado talo pone. There's no fear in love. Those who trust in the Lord with our long life, or your shield, your defense, your fortress. May siluma fa mole, may siluma. Fa bala mer se ko nga mole. Ave me fa mole. Oi si le spitole. Ngala kele ko le spikola, vala mai va me fa mole la ngole fa solo proclam. Thank you, Jesus. Si sila mereka ko kala fa mole, mai le mai mo mai. Alongo mai. Sila wa ka makau pe fa ye mo ilo ka kongunga le mana le toto Yesu ke viso ngai ka vai oi. Sila lo le makau pe ka kongu, there is power in the blood of Jesus. There is victory in the blood of Jesus. There is protection in the blood of Jesus. Divine healing in the blood of Jesus. Your refuge is the blood of Jesus. Your shield is the blood of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, the blood of Jesus. Si olima, ma falongo la claim le pone le salamo le tato maftanga. Ma ole mai mo mai lungu pega ta fai langi. Ele fai ole upone atua. Ele fai ole upone atua, ta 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 ole upone atua. O shele mama maya. Leadership, praying tongues. Praying tongues. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. I got a giant praying tongues. Oh, mama mama se Oh, kede mama maya. the blood Oh, shele mama maya. of Jesus. Oh, yara mama si, yara mama maya, yara mama mama si. Oh, the blood Mana of tala tus maya. Paul to apa yo tapa. Mana se fulu apa yo tapa. Ele chaya chaya. There is power in the blood of Jesus. There's power in the blood of Jesus. Oh, mama si, yara mama maya. There tua. Power in
Jesus. Cover their families. Cover their families, Lord. Cover their bodies. Cover their lives. Cover la Togaluema. Cover la Toaima. Let Toto Jesus. There's victory. Declare there's victory. There's victory. Koshele Mama Maya. Koshala Mama Setele Mama Ya. Koshekele Mama Masia. There is victory. Ele foi ainda de Toto Jesus se vea. Ele foi ainda de Toto Jesus se fala. Ele foi ainda de Toto Jesus. Esse é fanfana. There's victory. There's victory. Hallelujah. Hallelujah. You can feel the blood of Jesus. You can sense the blood of Jesus is here. You are covered by the blood. You are covered by the blood. Koshele Mama Maya. Koshele Mama Maya. Koshele Mama Maya. Lift up a string right now. Follow Lord, I got the time for Mole. Koshele Mama Masia Mama Maya. Tatalo Lina si follow Mole. Tatalo ya cover for now what to the man of the Toto Yesu. Right now, our families, our parents, Samoa, cover the nation, Lord. Koshekele Mama Masia. Koshele Mama. Koshele Mama. Koshekele Mama. Koshekele Mama. Koshekele Mama. Let your blood cover the people of God. Oh, Mama say, let tua ufi Samoa, ufi Laufanau, ile Toto Yesu Keriso. There is power in the blood of Jesus. There is victory in the blood of Jesus. There is security in the blood of Jesus. There is direction in the blood of Jesus. There is healing in the blood of Jesus. Oh, Shele Mama, let tua. We claim Psalms 91 leponei, but of the claiming Salamo Iba Sultasi, Ilunga Matawainga, Ilunga Mautalamo, Ilato Mayu Pegatafailangi, Kava to that told to the man on the Toto, be on about Watua, Avenos Pati Pati, Ayoya. Oh, thank you, Lord. Silunga. See you only my party, my alanga. Alanga say alanga pia. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah.